Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе Хӗрлӗ ялавлӑ тӗп ҫар округӗн командующинчен Владимир Зарудницкий генерал-полковникран тав ҫырӑвӗ килнӗ. Унта вӑл Михаил Васильевича 2014 ҫулхи кӗркунне ҫара кайма салтаксене лайӑх хатӗрленӗшӗн ырласа ҫырнӑ. Ҫар комиссариачӗн уйрӑмӗнче шалти ӗҫсен пайӗсенче тӑрӑшакансем, республикӑри хуласемпе районсен администрацийӗсенче вӑй хуракансем, яшсене ҫара кайма хатӗрлеме пулӑшнӑ мӗнпур йыш хӑйсене шанса панӑ ӗҫсене кирлӗ пек пурнӑҫланӑшӑн хисепе тивӗҫ. Тӗп ҫар округӗнчи ҫар канашӗ ячӗпе тата хам ятран сире ҫавӑн пек пысӑк яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ калатӑп. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатне пархатарлӑ витӗм кӳрсе ӗҫре пулӑшнӑшӑн хисепе, хӑвар тӗслӗхӗрпе тивӗҫ. Малашне те Раҫҫей Президенчӗпе правительстви пирӗн ума лартнӑ тӗллеве кирлӗ пек шайра пурнӑҫласа пырассине, пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине шанатпӑр. Граждансене ҫар ретне тӑратасси малалла та лайӑх пулса пырассине ӗненетпӗр, тенӗ ҫырура.